Belakangan ini fenomena anak-anak Malaysia yang lebih suka menggunakan bahasa Indonesia semakin terlihat. Pengaruh media sosial, drama, dan musik Indonesia yang populer di kalangan remaja Malaysia menjadi salah satu faktor utama. Mereka merasa bahasa Indonesia lebih keren dan modern, serta mudah dipahami karena memiliki banyak kesamaan dengan bahasa Melayu. Dan fenomena itu membuat pemerintah Malaysia khawatir. Ibu memang tak bawa pun. Kata mau belanja es krim. Kenapa cakap bahasa Indonesia ni? Cakap bahasa Malaysia je. Tak boleh cakap bahasa Indonesia. Habis maknya orang Malaysia, bapaknya orang Malaysia. Kenapa tiba-tiba anaknya orang Indonesia? Bahasa Indonesia. Alah sayang. Dengar satu cerita. Hari tu waktu raya lepas, Ella jumpa dengan seorang kawan Ella ni. Dia guru tuition English dan dia ada seorang anak perempuan umur 6 tahun lebih kurang macam tu. Ceritanya macam ni. Waktu kelas, mama dia suruh anak dia ni pergi tengok cerita YouTube dekat YouTube tau. Sebab waktu mama dia kelas online, jadi anak dia tak perlu kacau. Then before the class, mak tu jumpa dengan Arisa. The mom said like this, Arisa, later when I got a class, you get into your room and you watch a story that you want to watch. Later I will ask you, you need to share what story I'm telling about. And then class pun start. Arisa pun masuklah bilik dia. After 2 hours kan, Arisa jumpa balik dengan mama dia. And then suddenly she's totally beyond what her mom expected. You know what she said? She said like this, ya ampun mami, aku lagi ketiduran, maafin gue ya. Mak dia apa lagi gelak lah sungguh-sungguh. Mak dia expect anak dia tengok cerita Inggeris, but suddenly she is watching Indonesian story. I've been thinking so many parents can relate this story because ramai orang Malaysia sekarang, terutama anak-anak muda yang kecil tu kan, biasa tengok Indonesian version kartun, betul tak? And I think you should proud of this. Sebab apa? Kita dengan Indonesia ni adalah serumpun. Bahasa kita lebih kurang sama. Cuma ada certain word lah yang berbeza. Contohnya macam ketam. Kita panggil ketam, dia panggil kepiting. Kita panggil baldi, dia panggil emper. Oh, for your information, kalau nak tahu, otak yang mampu menguasai banyak bahasa adalah satu jenis kecerdasan yang korang patut banggakan. Biasanya orang gelar benda tu adalah polyglot, di mana dia boleh berbahasa dalam pelbagai bahasa. Bahasa adalah satu seni. Tak kisahlah boleh bahasa apa. Inggeris ke, Mandarin ke, Jepun ke, Korea ke, Indonesia ke, Jawa ke. You should proud of it because bahasa yang menghubungkan antara manusia dengan manusia lain. Bila kita boleh berbahasa dengan elok, orang boleh faham apa yang kita nak, dan di situ komunikasi berkualiti berlaku. Aku rasa mungkin dah tertukar budaya kot. Sebab kalau dekat Malaysia ni banyak budak-budaknya suka menonton YouTube. Jadi kalau aku balik kampung, aku jumpa sama anak buah ataupun sepupu aku, ni ngomongnya ikan cupang. Aku cakap lah ikan cupang apa? Rupanya ikan laga. Satu hari tu dia keluar daripada rumah nenek aku. Dia cakap, Pak polisi. Aku salah. Kalau kita orang selalu macam polisi je tu. Aku cakap, mana kau belajar bahasa Indonesia ni? Lepas tu dia kata, banyak nonton Roblox. Ya kalau di sana banyak nonton Upin Ipin, kalau di sini banyak nonton Roblox. Robloxnya kan orang Indonesia aja kan. Kalau aku pergi ke Indonesia pula, budak-budaknya seronoknya. Masa tu lah semua bahasa dia nak i kan. Masa Upin Ipin cakap i kan. Kaki apa dong? Kamu anak sih. Kamu anak siapa? Aku anak babaku. Kita hidung dong. Kamu nanya. Kamu tanya. Biar aku cari tahu ya. Teman-temanku dari Malaysia malah ngomong sama aku pakai bahasa Indo. Pas aku cuba ngomong bahasa Melayu, mereka malah nyuruh pakai bahasa Indonesia aja. Okay, sebab diorang yang stay kat Malaysia tu tiap-tiap hari mereka nonton sinetron. Sebab itulah diorang faham apa yang orang Indonesia cakap. Seem like sama je macam orang Indonesia tiap-tiap hari nonton Upin Ipin, berboboi pada zaman dahulu. So mestilah orang Indonesia faham kan apa orang Malaysia cakap. Macam tu lah. Stitch this video if you're a Malaysian and you can speak bahasa Indonesia fluently. Aku bukan orang asli Indonesia, aku dari Malaysia. Tapi aku punya teman-teman sih dari sana. Kayaknya aku bisa bicara bahasa Indonesia dikit-dikit. Langsung kalau aku di live streaming gitu, kalau aku ngobrolnya bahasa Indonesia, orang Malaysia nanyain aku, ngapain aku nggak bicara bahasa Malaysia meskipun aku dari Malaysia.
Tapi kalau aku bicara bahasa Inggris, gak ada yang tanya. Apa bedanya? Dua-duanya bahasa lain. Kita tetangga. Gak usah berantem gitu. Damai aja. Ya. Tak bisa loh. Oh, kalau bisa katanya. Ini cepat. Balik polis. Lu mau apa itu? Oke, yang kedua. Sumpah ini ngakak banget, Malaysia resah anak mudanya banyak yang fasih bahasa Indonesia daripada. Macam mana? Asal main game, asal apa-apa saja. Anjay. Bantai mereka. Banyak lagi. Macam mana juga? Satu pengaruh game, satu pengaruh dari YouTube. Yang satu lagi gara-gara si Susanti di Upin ndak lama ni aku cari dia ni, aku colik dia ni. Tapi ndak apa, itu bagus. Malaysia resah anak mudanya banyak yang fasih berbahasa Indonesia daripada bahasa Melayu. Baru-baru ini Malaysia mengusulkan agar ASEAN resmi menggunakan bahasa Melayu. Tapi faktanya warga negara Malaysia kini malah banyak berbahasa Indonesia. Hal tersebut karena dampak YouTube yang menjadi tontonan anak-anak hingga remaja. Mereka terbiasa mendengar bahasa Indonesia dan lantas menggunakannya. Kekhawatiran tersebut juga meluas ke jejaring sosial Facebook. Tak hanya soal bahasa, warga Malaysia panik jika generasi mereka hanya mengenal Presiden RI Joko Widodo, tetapi tidak mengenal Perdana Menterinya sendiri. Apa yang saya sembangkan tadi itu hanyalah benda-benda kecil yang melibatkan bahasa Malaysia kita ni. Sekarang ni antara isu yang paling besar adalah kerajaan negeri Sarawak yang hendak menggunakan bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggeris dalam urusan pentadbiran kerajaan. Malah mereka kata mereka tak kisah apa orang lain nak cakap, mereka nak teruskan juga. Berita-berita ni keluar merata di media sosial dan apa yang menyedihkan saya adalah ramai orang negara kita ni yang anggap bahasa Malaysia ni dah tak berguna, lekeh, tak ada standard, seolah-olah tak relevan lagi. Banyak kali dipersoalkan apa guna bahasa Malaysia. Ramai yang cakap dunia menggunakan bahasa Inggeris, maka kita perlu kuasai bahasa Inggeris. Buat apa guna bahasa Malaysia? Malah ada yang bagi contoh, ibu bapa di China mula memastikan anak-anak mereka fasih berbahasa Inggeris. Walaupun negara China tu sendiri merupakan satu ekonomi besar dunia, mereka pun belajar bahasa Inggeris. Yang kita ni duk sibuk nak guna bahasa Malaysia. Sedih saya duk baca komen-komen pelik macam tu. Anda jangan salah faham tau, saya tak kata bahasa Inggeris tu tak penting. Malah kalau boleh saya nak tengok semua orang Malaysia ni mahir sekurang-kurangnya dua bahasa. Bahasa Malaysia, bahasa Inggeris. Dan bukan hanya gunakan secara biasa-biasa saja, tapi mahir dan fasih menggunakan kedua-dua bahasa. Tidak hanya berbahasa Indonesia, anak Malaysia suka berbahasa Inggris juga. Dan ini menjadi kekhawatiran di kalangan orang tua dan pemerintah di Malaysia. Mereka khawatir penggunaan bahasa asing yang lebih dominan dapat mengancam keberlanjutan dan martabat bahasa Melayu. Oke guys, jadi seperti itulah kekhawatiran mereka terhadap anak-anak milenial sekarang yang sangat mudah berbahasa Indonesia. Bahasa Indonesia itu sangat sederhana dan sangat mudah dimengerti, layaknya seperti bahasa ibu. Bahasa Indonesia bahasa yang keren, cepat dimengerti dan mudah untuk kita pahami ya guys. Jadi baik bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Melayu, bahasa apapun itu, ayo kita tetap sama-sama saling menghargai dengan semangat belajar akan menambah wawasan yang tidak mengenal batas negara. Oke guys, sampai di sini video dari saya. Jangan lupa tetap dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Thank you.